depan itu loh, Dek. Dia mau bikin lagu. Mumpung seragam nih bajunya tadi. Makanya aku minta kau kesini. Coba sepatu seragam, ikat pinggang seragam, rambut seragam. Duduk lagi. Dua kan itu lagi dibikin. Kalau satu nanti itu nyanyi di belakang gue ya, bukan meeting. Nona. Sama apa deh baju kita? Bertiga. Pakai aja deh, Pak. Juga deh, jangan capek. Tinggal kita ke sana deh. Habis kekinian. Kejauhan. Nah, yang penting tinggi deh. Oke. Dah. Dah. Foto deh. Yang penting foto aja deh. Kenapa sih bang? Pakai buka masker kan bang? Biar kelihatan ganteng. Mau aja dah gitu ya. Oke. Oh, belum. Bang Adit, belum Bang Adit. Seragam kita ini mengerikan. Kenapa ya di situ nggak ada lampu ya? Gelap gitu ya. Buat ini. Minta difoto juga nggak mau banget. Pas tuh baju kita ini. Pakai. Jadi kayak enak dah.
Jangan abang aneh-aneh sayang.
apanya nih? Ya. Cari yang lengkap ya. Bukan, itu bukan buku endek. Tadi ini nggak lengkap 600. Emang ada buku SD ya? Ada buku SD? Enggak. Mana ya kata Bang Alif kasih kita buku endek. Buku ini semua. Iya biar dua, biar gampang. Enak banget. Sekarang di mana ya? Nah, kamu di mana, Bang? Kamu di mana? Apa tahu di ruangan itu? Halo. Nah, kamu duduk di sini apa di ruangan dalam? Oh, duduk di situ. Enggak. Itu makanannya udah ada di kakak. Makan dulu nanti duduk duduk makanan jadi sayang ya. Di luar boleh. Di konsumtori boleh. Tapi jangan di konsumtori, di ruang yang di belakang itu aja yang tempat kalian itu biasa itu. Ya, tapi ambil minum itu cuci tangan dulu ya, Nak. Nah, Aku cari 25, enggak ada di 2. emang ada buat apa dulu? Ya, aku mau lihat kalau misalnya ada bebek syawal. Karena aku lihat sebenarnya itu buka aku. Paling bawah ini. Jadi nutup yang ini. Harus mengerti apa ini? Apa deh?
Robek jelek banget. Takut salah gua. Aku jadi suara salah. Nanti aku bingung. Gampang-gampang, bukan gampang, maksudnya biasa lah. Pas banget apa enggak? Satu ya, mending kalau kata satu, untungnya bukan
Jemaat kami undang untuk berdiri. Kita menyambut prosesi dimulainya acara. Udul mahita saluhuna. Kamanginang tapai hutihut ma acara na adong di layar na di joloon. Masuk mahita tu tabe dohot jojo tu ibadah Natal. Tabe mardongan parhorasan madihamu sudi ruas ni huriatta. Nilinggoman ni tod di debata na marpu di parpunguat tabor nginon. Namarpungu dohita di borngin na badiaon laho mamestahon parningotan di hatutubun itu hata Yesus Kristus si paluahita na taguari pesta Natal mangasahon guar ni Tuhan Yesus Kristus upasahat tami matabe sian hami sude parhalado
Selamat Natal madihamu saluhutna. Selamat Natal manang dihamu parhalado ni Tuhan dohot dihita salahutna. Marsi jalangan mahita. Di pasu-pasu naro di bagasan goarni Tuhani. Amin. Roh maho Tuhan. Pinuji madebata ama na mangalehon anak na Tuhan Yesus Kristus. Gabe jolma laho makokop kita di pardangolanon bahen hanguluatta. Tabaritahon mahataon. Nunga tubuh Kristus. Nunga songgop hadameon. Kristus doraja ni hadameon. Asa saluhut jol mataruli dilas ni roha nang pinarade ni Kristus. Alani i taparade jala tapahibul marohat tamar sobba di jolona martang yang nahohom mahita sangombas. Mardongan olop-olop dohot las ni roha. Robe mahamu marsobba tu poso-poso nai baru tubui. Ibana do Kristus raja ni hadameon. On maari pesta na pinarbadian ni debata. Edehon hamu mahasangapon ni debata. Maredde hitasian bukwede nomor 57 ayat sada dohot 2 di ayat 2 jongjong mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon, amen. Naong gabe patar do hangoluani, nung ngahuidahami, gabe huhatidakon jala hubaritaho kami tuhamu, hangoluan nasa leleng-leleng nai. Naong adokkian diadopan ni amai, gabe di papatar tuhami. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na i mahasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan. Haleluya. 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 Haleluya.
matangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Madok mauliate dohami tuho, ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dihami. Ay di basa-basa hoko do anakmu nasasadai tuhami na di pardangolanon. Asamalua hami siyan na holom tuhatiuron. Mauliate marohanami tuho, di padomuho dohami, naholakyan siyan ho, gabe saor muse tuho, gabe dapotan hanguluan sa leleng-leleng na hami sudi huriam hakabepe, disadok portibion. Say tangihon mahami, marhite-hite anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, Raja ni hadameon. Amen. Tapay hut-ihut ma liturgi penciptaan na binuaton ni sekolah minggu dohot RN HKBP Cawang. Ketika bumi masih bersih, pasangan insan pertama masih utuh dalam kekudusan. Hati pun masih putih, nurani masih bersih. Tuhan menempatkan mereka begitu suci untuk mengelola alam semesta dalam cinta dan kemuliaan. Keserasian yang begitu anggun, kemesraan yang begitu lembut, keakraban yang begitu indah. Cerianya pagi ini matahari bersinar, burung berkicau yang langit menceritakan karyamu. Biarlah yang bernafas memuji namamu. Indah cerianya pagi ini matahari bersinar, burung berkicau yang langit menceritakan karyamu. Biarlah nafas memuji namamu. Aku bersuka cita atas kebaikanmu, rahmatmu yang melimpah, yang mencipta segalanya. Cerianya pagi ini matahari bersinar, burung berkicau yang langit menceritakan karyamu. Biarlah nafas memuji namamu. Aku bersuka cita atas kebaikanmu, rahmatmu yang melimpah, Tuhan yang mencipta. Aku bersuka cita atas kebaikanmu, rahmatmu yang melimpah, Tuhan yang mencipta segalanya.
sempurna, sempurna, sempurna. Tangihon hamu mahatani debata nagabe patik di parpunguat tadi bornginon imanat narsura di Yesaya biddu 42 mamuka sian ayat 5 sahat rodi ayat pitu songonon mahatani debata songonodo hatani debata Jehovah sitop palangit dohot napaherbak kosa napajarar tanoon rodi akka surat suanana na mangalehon hosa tu bangso na maringan di atasna doho todi tu akka na mardalani disi au Jehovah nama Jouho marhite-hite hatigoran jala au manogu-nogu tangamu saya ramotaku doho jala lehonoku doho bahen bangso parjajian bahen panodang di akka parbegu mamuha akka mata ni halak nama pitung parwarhon sian hurungan halak na tarhurung sian bagas hurungan halak na maringan di haholomon ima sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata nuaing tapai hutihut ma liturgi kejatuhan manusia dalam dosa Nabi Nuaton ni RN HKBP Cawang. Di tengah suasana yang begitu indah dan sempurna, terusiklah manusia oleh tipu daya si Satan yang membujuk mereka untuk memakan buah pengetahuan Di tengah suasana yang begitu indah dan sempurna, terusiklah manusia oleh tipu daya si Satan yang membujuk mereka untuk memakan buah pengetahuan yang baik dan jahat di tengah taman yang dilarang oleh Allah. Hei, Hawa, kenapa kamu hanya memandangi buah itu? Ayolah,
Buahnya enak, buahnya lezat pula, juga segar dan berkhasiat. Ayo, makan. Apa kamu bilang? Berkhasiat? Maksudmu apa? Kan Allah mengatakan, jika kami memakannya, maka kami akan mati. Hei, kamu polos sekali, Hawa. Mana mungkin? Sekali-kali kamu tidak akan mati, Hawa. Kamu mengetahui pada waktu kamu memakannya, matamu akan tercelik, Hawa. Akan terbuka. Kamu akan menjadi bijak. Dan kamu akan menjadi sama seperti kaya. Ayo, kamu percaya saja. Hawa, Hawa. Apa iya ya? Perkataan ular itu benar? Tapi, kan Allah melarangnya. Atau, coba aku makan saja sedikit. Mungkin kalau hanya sedikit tidak akan berbahaya. Manis sekali buah ini. Sepertinya aku harus mencari Adam sekarang, biar dia ikut mencicipinya. Dia pasti suka. Adam! Adam! Ada apa, Hawa? Kenapa kamu berteriak-teriak? Sepertinya ada sesuatu yang sangat penting. Cobalah kamu memakan buah ini. Hah? Buah apa ini? Ayolah, cobalah dulu. Sedikit saja, pasti kamu suka. Aku telah mencicipinya. Ayo ambil. Seketika itu juga sadarlah manusia bahwa ternyata mereka sudah tidak taat lagi kepada Allah. Adam, Hawa, apakah engkau sudah memakan buah yang kularang itu? Hawa yang memberikannya kepadaku. Ular itu yang telah membujuk aku. Karena engkau tidak taat kepadaku, wahai ular. Mulai hari ini, terkutuklah engkau di antara segala binatang. Engkau akan menjalar dengan perutmu, dan engkau akan memakan debu seumur hidupmu. Engkau dan perempuan ini akan saling membenci. Keturunan dan keturunannya akan selalu bermusuhan. Keturunannya akan meremukkan kepalamu, dan engkau akan menggigit tumit mereka. Wahai Hawa, mulai hari ini, susah payahmu waktu mengandung akan kubuat sangat banyak. Dengan kesakitan engkau akan melahirkan anakmu, dan engkau akan berhasrat untuk menguasai suamimu. Namun suamimu yang akan berkuasa atasmu. Dan engkau, Adam, terkutuklah tanah karena engkau. Dengan bersusah payah engkau akan mencari rezekimu dari tanah seumur hidupmu. Semak duri dan rumput duri yang akan dihasilkannya bagimu, dan tumbuh-tumbuhan di padang akan menjadi makananmu. Dengan berpeluh engkau akan mencari makananmu, sampai engkau kembali lagi menjadi tanah. Karena dari situlah engkau diambil, sebab engkau debu, dan engkau akan kembali menjadi debu. Sejak saat itulah manusia diusir dari Taman Eden dan menerima kutuk dari Tuhan. Dengan pedang api yang menyala-nyala, Taman Eden dijaga oleh malaikat Allah, sehingga manusia tidak bisa masuk ke dalam taman itu.
Sementara itu, iblis mencoba menyesatkan seluruh manusia di muka bumi. Tapaserep jala tapauduk marohata dia dopan ni debata lahomanopoti akka dosata huhut maparukilhon akka namasa di pardangolata ditongani bangsota. Ali Tuhan asi maroham dihami alanunga mardo sahami saluhutna di adopamu jala alani dosa nami gabe dohot mangae pamatang dohot ngolu nami nang akka natinopami. Ali debata ama anak doton di perbadia diborngin nabadiau usol solihami madosa nang pangalahon nami na soture maradopon dongan nami maradopon keluarga nami, maradopon huriam, lumo bima di jolomi, sai unang pabali hami sian jolom, asi maroham dihami. Ali Tuhan, marukil dohami ala ni godang ni namasa di portibion, doho di tonga-tonga ni bangso namion. Marukil dohami, torop akka namate hinorhon ni akka sahit na baru, natubu di tikki na parpudion. Marukil dohami pay hutihut barita na masa di Cianjur hinorhon ni lalo torop halak na gabi korban sega pangulaw na sida jaladang adong bebagas gabi inganan na sida lam tugodang na nang tindak kekerasan di tonga-tonga ni masyarakat nang di tonga-tonga ni bagas pe
Sega nang tobak ala hamok kuson ni jolma nama nabayhaw. Papungu-pungu pangomohan na sa diri. Alani saluhut nai gabi mangay ngolo ni torop jolma. Ali Tuhan, asi maroham dihami, pakulingi maportibion dohot bangso namion. Ale debata ama, anak dohoton di parbadia, di boni nabadiaon, hutoko tihami masude dosa nami nagodani, say unang tulak hami siang jolom, say unang ingot-ingot dosa nang pangalosyon nami, tatap mahami na di pardangulanon, asi maroham dihami. Marukil dohami alani akka persoalan dohot parmaraan namasa di tonga-tonga ni bangso namin waeng. Deba akka si boto uhum dang diula betohonan na asa gabi panguhum na tigor. Torop do pehami namian di bagasan hapogoson nang nasodapotan akka ulaon na tama. Nakko nang arga ni akka situhoron torop hala na bobonoson ala ancaman resesi ekonomi global. Godang dopetahe namasa nuaing na madoddo ni pikiran nami, gabi humasusa ngulo nami. Ale debata nami, naong ro manokot hami di pardangulanon, asi maroham dihami. Ale debata ama si topanasa na adong, asi maroham dihami. Ale Jesus Kristus Tuhan Raja ni hadameon, jala si palua, asi maroham dihami. Ale tod di parbadia, apuli, ajari, jalapay baru mahami, sayse sama akka dosa nami. Portibion narudu borhat mahon galat bahen palitomi say dumohon buas sundang punahulung maurupi namardangol idobarita nauli di Kristusi. Atong jakoma Jesus Kristus naung tubu di ngoluta nagabi pardengganata jala pardameata di adopan ni debata ama naung sinahapon na marhite huaso ni toddi parbadia jakom mabaga-baga di debata taringo tuhay sahan ni dosata ay songonod do holong ni rohan ni debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hangoluan na saliling-liling na di ibana hasa nga po ma di debata na di gidjang. Amen. Nuaing tapay huti-hut ma liturgi janji keselamatan na pinasaha ni punguan lansia seksi lansia. Dua Musa bidu 20 ayat 20. Idama saya suruh kudo suruh sada di julum asa diramoti ho di tengah dalan jala di tokion ho saat tuinganan nang hupadiri di ho. Sabel 24 ayat pitu do walu atugijang ma tohak muna amu ale akka harbangan atugijang ma hamu ale akka pitu sian narobi asa bongor raja ni hamuleon ise do ulading raja ni hamuleoni
Ima Jehovah nagogo jala urubalang daholo urubalang dihamu suon. Psalme 24 ayat sia 110. Patugijang matohang muna hamu alih kaharbangan. Jala patugijang mahamu alih kapitu sian narawi. Asabokot raja ni hamu diauni. Ise ulani ibada raja ni hamu diauni. Ima Jehovah Sebaot ibadah do raja ni hamu diauni. Sela. Jasa Sada ayat 25. Jadi ikom mangulahi matangakku mangonai tuho jala papitauku air mi songon nasinagun jala pasuratoku ma nasa siporami. Saya pada ayat 26. Jala pasuangok kuma akasihumho songod di narobi dohot akapa nuturem songod di mulana dungi targoar maho hutani hati koran hutana ponar. Yesaya Sada ayat 27. Tartubus dosogo Sion maritehite habonaron. Jala akan namula tuibana maritehite hasitongan. Yesaya 30 ayat 10. Di bahini semaima Jehovah naing marpangulai rohana tuhamu laos alani borha ibana asa asian nahamu ay Jehovah do debatani ulum matua masude nama kaposi ibana. Yesaya 35 ayat 4. Roh kamu matu akapar paroha na tahuton pirmatu dimuna. Unang kamu mabiar ida madebatamu nai roh martubul hondohot mama loson hodo ibana tongon paluahon hamu. Yesaya 30 ayat 26. Jadi tiur ni bulan 5 di si sangot tiur ni mata nyari. Jala si lopi pitu hali gadani tiur ni mata nyari i. Doson hati uron ni pitu ari tahe. Di ari uju liliton ni Jehovah bugang ni bangsona. Jala pamalumonna holi-holi na bangas dibahen di binahen ni pamisang na. Yesaya 35 ayat sada. Marlas ni roha ma halongonan. Dohot tano bakal-bakal. Jala marulupulok ma adaran. Jala marbunga songon bunga pacur. Yesaya 35 ayat 5. Buahan nama disima tani halak nama pitung. Jala marbinege bainonna pinggol ni akan anengel. Yesaya 35 ayat 6. Marhajingjang madisi halak napakpang songon ursa jala mariaya dilani halak nangungu ay marbuhal-buhal maaka ay di halongonan jala sungai di adaran. Yesaya 35 ayat 10. Jadi mulak masogot halak akan na pinaluan ni Jehovah jala maria-ria rotu Sion jala halalas ni roha saleleng ni leleng na di atas ulu ni nasida. Dapotan hilas dohot las ni roha nasida alay maporu sema anggo arsak dohot hoi. Mikael 5 ayat sada. Alay anggo ho ale Bethlehem Efrata
Ame betu doho nian anggotung pola jujuron tua kahuta nama ribu-ribu di Juda. Hape siak kodoro haroroan ni nagabe panggonggomi di Serah. Jala akka haroroanna sian nahinan. Sian akka ari narobi saleleng ni lelengna. Marede mahita sian bukuede nomor 602 ayat 1 dohot ayat 2. Hatani debata nagabe turpuk epistel diborngin parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Imana tarsura di ulau ni apostel biddu 10 tolu. Mamukka sian ayat 21 sahat rodi 25. Tajahama responsoria. Dungi dipangi donasida ma raja. Jadi di leho debatama tunasida si Saulus anak ni Sikis marga Benyamin leleng di 40 tahun. Jadi dung dipaijuri dipabangkit ma dinasida si Daud bahen raja nasida. Nah hina tidak konai dina nidokna. Nunga jupang au si Daud anak ni si Isai halo mewakili si pasaut nasana pinangido ni rohaku. Sian pinoparni ima di paro debata di hala Israel Yesus. Ima si palua na pinarbaga baganai. Patujolo ni harorona dibaritaon si Yohanes tu sandok bangsa Israel padilion mandokon paubahon roha. Mareak ujung nilakana didok si Yohanes i. Dada au naniarop ni rohamuna. Dipudik kudo ibana ro.
Nah hurang tamado au mananggali sipatuna ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala na piopsa. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 616 ayat sada. Tapai hut-hut ma liturgi hatu tubuh ni Yesus Raja ni hadameoni nabi nuaton ni seksi paropuan. Yohanes 1 ayat 3. Yohanes 1 ayat 3. Dimulai nu nga adong hatai jala saurtu debata do hatai jala debata do hatai imana saurtu debata dimulai saluhu nai marhite sian hatai do mbahen na manjadi jala dang adong nanggosada sian naung jadi naso marhite sian. Yohanes sada ayat 4-1-5. Di bagasan hataido hanguluan, laos hanguluanido panodang ni hajul maun. Namar sinodang do panodangi di bagasan naholum, alai dang dijakon naholumi. Yohanes sada ayat 14. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohod hasitongan. Matius sada ayat 10-8. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus, songon ondo
uju iroan ni Yosepi dope inana si Mariai gabe-gabean do ibanasian tondi parbadia andorang so manida pohon dope nasida. Lukas sada ayat 26 sahatu 27. Salpuonom bulan disuruh debatama par di surgo Gabriel tu Nasaret. Ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak boru. Oroani sada bawa namargoar Joseph. Nasian pinoparan ni si Daud si Maria do goarna. Lukas sada ayat 28 sahatu 20 sia. Lao mamasuhi jabunai ni nama tabe diho na niasian didongani Tuhani maho alai tarsonggot donasida umbege hatai ni narohana do parsatabian dia do ulaning. Lukas sada ayat 30 sahatu 30 sada jala didok suru-suruanima tunasida unang ho mabiar ale Maria ai dapotan asini roha doho di debata gabe-gabean maho tubuhan anak maho Yesus mabahenon mugoarna. Lukas sada ayat 34. Didok si Maria mamandok suruh-suruani songon dia ma pangalohon ni ai soadong hutanda bawa. Lukas sada ayat 35. Jadi dialusi suruh-suruan ni manasida. Songopan ni tondi parbadia maho jala linggomani hagogoni na tumimuli doho. Ala ni nabadia doho na tubui anak ni debata. Lukas 2 ayat sada sahat 2. Dungi Roma ujuni pareta sian Kesar Agustus. Ikon suratan nasa jolma digomgomanna. Pamilangon parjolomai, uju digonggomi si Kirenius tano Siria. Lukas 2 ayat 4 Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nasaret, nako tulua Judea, tuhutani si Daud, namargoar Bethlehem. Ala sian peparan jala margani si Daud ibana. Pasuratot dirina rapdohot si Maria, oran nai naung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 6 sahat pitu. Jadi dinadisi nasida gokma arini hangoluana ditubuhon ma anak buha bajuna dibohosma dipeakon ma tubagasan panggagatan alaso adong inganan na asing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat 8 sahat sia. Jadi adong ma marborngi na disi akka parmahan manginani pinahan nasida jadi didapoton sada suruh-suruan manasida jala marsinodang masangap ni Tuhani yang tidak gabe mabiar masih tutuma. Lukas 2 ayat 10 sahat 12. Alai didok suruh-suruan ima tunasida unang mabiar hamu ai barita halalas niro hagodang do hubuan tuhamuna parsaulian isandok bangsoi ai naung tubu do dihamu sabornginon di hutan isi Daud si paluai ima Kristus Tuhani on ma pertinandaan dihamu poso-poso do dapotonon muna nabi norhos peak di panggagatan. Noaing sahat mahita di acara napagalak lilin alanii hujo hamima tujolo parjamita wang pandita TO Lumban Raja liturgis pandita Joshua Aritonang seksi ama amang P Hutahayan seksi ina inang R Boruritonga
lansia amang situa B lumban gaol, RN HKBP Angel Sitohang, SKM Gracia Silitonga. Didok Tuhatta Yesus Kristus lao mahamu tuliat portibion beritaon hamuma berita na uli boan hamuma hati uron tu torop alak ayat 2 jongjong mahita saluhukna. Di
mahita mengangkat tilita tugijang. Hok dope hita jongjong saluhukna. Taha tidak koma hapor siautai songon nahina tidak kon nidongata sahapor siaon disadok portibion rap mahita madok au porsea ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean seanton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru na mangolo diari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pamula sogo tu tanoon manguhumi harak na mangolo dohok na mate au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopani ala Kristen akan nabadia dohok dihasisani dosa dohok dihatai namandok ala mangulu sogok daging dihalak nang mate dohok dihanguluan nasara sudah. Amin. Liturgi hamuliaon ni debata na binuaton ni seksi ama. Lukas 2 ayat 10 tolu. Jara tepu maadong dongan ni suruh-suruhani torop akka paragan parbanua gijang dipuji nasida do debata madok. Lukas 2 ayat 14. Hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon diaka jolma halomoani. Psalmen 137 ayat 1 ayat 2. Puji ma Jehovah hamu ale akka parbeku sudena. Puji ma
ibana hamu ale aka bangso sudena aitung nagodang do asrini rohan tuhita jalaro rodi saleng leleleng na do habonaran ni Jehovah. Haleluya. Pesalmen 110 ayat 1 saat ayat 2. Mandok maulate mahamu tu Jehovah ay pernenggan basa do ibana ay ro disaleleng lelengna do asini rohana dohonon ni Israel ma tongon ay ro disaleleng nilelengna do asini rohana. Pesalmen 110 ayat 3-4 dohonon ni pinopar ni si Aroma aero di saliling-liling na doa sini rohama dohonon ni akka nama kebiari Jehovah ma aero di saliling-liling na doa sini rohanai. Pesalmen 145 ayat 1-2. Ende puji-pujian sian si Daud patibulon ku maho di ale debataku o ale raja jala pujiaku maguarmu ro di saleng leleng nang ganup arido pujianku ho jala pasangoponku guarmu ro di saleng leleng nang. Pesalmen 145 ayat 3 do 4. Tibul do Jehovah jala si pujian si tutu tung naso hado doa do hati bulan nain saina masih tona ado aka sudut papuji-puji aka jadi-jadianmu jala masih bawa do nasida di hagogomu akana sumurungi. Pesalmen 145 ayat 5-6. Sai papikiroku do hinaulini hamulyaunmu nasangapi dohot aka barita ni haholongan akana binahenmu jala iko pabuah-buahmu do hagogoan ni haholongan akana binahenmi jala pajojoraku do aka hatimbulonmu. Pesalmen 145 ayat 7-1 ikon doras do pararaton parningotan ni denggan ni basam nagodangi jala maralap-olop nasida mida hati goranmi partalup jala parasiroha do Jehovah lambas do ibana tarimas jala pardenggan basa bolon. Pesalmen 145 ayat sia 1-10 sada pardengan basa do Jehovah di saluhutna jala dilinggom asini rohana do jadi-jadiana sudena mandok mauliate masude jadi-jadianmu tuho ale Jehovah jala dipuji angka na niasianmu doho dibaritahon nasida do hamuliaon ni harajaonmu jala diparhatopot nasida hagogoanmu nasumurungi. Tabegema ede puji-pujian na binuaton ni remaja na posobulong HKBP Cawang.
Dihita di Bornginon Naparjolo perpunguan bodari di Tikion ima parningotan di ari hatutubun itu hata Yesus Kristus manang Natal dohot topik nunga tubuh raja ni hadameon napaduahon pesta Natal Naparjolo. Di hari Minggu 25 Desember 2022 masuk pukul 10 WIB maringanan di Garijata Gereja HKBP Cawang tapatupado ibadah pesta Natal Naparjolo ima parningotan di ari hatutubuni Yesus Kristus napaduahon ulaon nabadia. Di hari Minggu 25 Desember 2022 dung sidung ibadah godang manang ibadah dewasa taudutido dina patupahon pakobasion marulaon nabadia tu akka naung makatidakkon haporseaon napatuluhon dung sidung sunggul-sunggulon pinasaha maanon tu inang bendahara laho pasahaton si palas roha tu akka na makobasi di tonga-tongani huriata dohot pasahat diakoni sosial tu akka naung tinotuhon hobar tu program ni huriata songonima sunggul-sunggul dihita nuaeng pinasahat matiki tu inang bendahara. Shalom Amang Inang. Shalom. Di malam Natal ini gereja hendak memberikan yang pertama tanda kasih untuk Amang Inang yang akan saya sebutkan sebagai berikut. Nyonya Siregar Boru Sijabat, Nyonya Sintua Bagariang Boru Huta Barat, Nyonya Nainggolan, Nyonya Nainggolan Boru Kultom, Nyonya P Lumban Gaul Boru Pakpahan, Nyonya Si Hombing Boru Simanjuntak, Sintua Nyonya Dolok Saribu Boru Simanjuntak, Nyonya Sintua Esyanturi Boru Purba, Nyonya Sintua RU Sipangkar Boru Pakpahan, Nyonya Sintua TM Purba Boru Togatorop, Nyonya Limbong Boru Naibaho, Nyonya Hutahayan Boru Panjaitan, Nyonya Pakpahan Boru Bakara, Nyonya Sitorus Boru Manurung, Nyonya Silitonga Boru Kultom, Nyonya J Lumban Gaul Boru Pakpahan, dan Amang O Sitompul. Kami minta kesediaan Amang Pendeta untuk membagikan si palas roha.
Kemudian berikutnya, gereja hendak memberikan tanda kasih untuk Amang, Inang, dan adik-adik kami yang sudah menyediakan waktu dan tenaganya untuk pelayanan di gereja kita di HKBP Cawang. Yang pertama untuk guru-guru sekolah minggu, untuk Astra Barunoi Baho dan Mary Borusiagian. Kemudian untuk organis pemain musik, yang pertama Nyonya Sintua Tobing Boru Sinambela, Adit Sitohang, Anthony Lumban Gaul, Carlo Dolok Saribu, dan Matthew Pasaribu. Oke, berikutnya untuk song leader. Yang pertama Amang Pasaribu, Nyonya Dolok Saribu Boru Sianturi, Nyonya Marbun Boru Kultom, Nyonya Sipangkar Boru Tobing, dan Nyonya Lumban Raja Boru Lumban Gaul. Kemudian untuk tim multimedia, yang pertama Amang E. Purba, Samuel, Irene, dan Tania. Berikutnya untuk petugas kebersihan gereja dan tetangga gereja. Pertama Inang Lisbeth Boru Manurung, Wati, dan tetangga gereja 3 orang. Berikutnya untuk Parhalado HKBP Cawang, yang pertama Pendeta Ari Tonang, Sintua B. Lumban Gaul, Sintua T. L. Tobing, Sintua B. Panjaitan, Sintua R. Lumban Gaul, Sintua O. Sianturi, Sintua Si Pangkar, Sintua Nyonya B. Manulang Boru Nababan, Nyonya S.L. Tobing Boru Sihite, Pendeta Sawari Toga Torop, Pendeta Esron Ambarita, Pendeta Sri Dewi Panjaitan, Pendeta Andrew F. Raja Gugup, dan Pendeta Rich Simamora.
Terima kasih kami ucapkan untuk Amang Pendeta, dan gereja mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya untuk pelayanan Amang, Inang, dan adik-adik sekalian. Kiranya berkat Tuhan, damai Kristus senantiasa memberkati dan menaungi keluarga kita semua. Shalom. Shalom. Tabigema edde puji-pujian na binuaton ni punguan ina HKBP Cawang.
Tapa punguma peleata pelean sada A dohot sada B huhut maredde hitasian bukwede nomor 62 ayat sada dohot udutna halalasni roha godang.
Dami ni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka te dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amen. Barita nauli dihita di pestata pesta nabalga Bornino. Ditutuhodo sian buku ni panorirang Mika. Ima Mika bidu 5 ayat sadamai saat rodi ayat 4. Alayang goho ale Bethlehem Eprata metudohonian anggotung pola jujuron tuak kahuta nama ribu-ribu di Juda. HP sian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroanna sian nahinan sian akka ari narubi saliling-lilingna. Di bahini pasahaton nama nasida saat rodi tikki pangitubuon ni nama nubuhon. Jala mulak pasi-pasi ni akka hanggina tu akka anak ni Israel. Alay jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gugu ni Jahoba. Marhite-hite hamuliaon ni goar ni Jahoba di batatta. Jadi maringanam manasida ay tibul maibana disi rodiaka ujung ni tanon. Jalaibana gabe hadameon molo naing ro asur tu tanota molo naing luttahan na bagasta akan nabuluni jadi patidangot tama mangaloibana pitu parmahan dohot walu iduk ni jolma ido sakna amudongan huriani tuata na pinabotohon ni panurirang Mika manang na sinurirakon ni panurirang Mika diturpuhon hirasa dapat dusudia ka ahli to perjanjian lama ima namar tudu-tudu taringut tu hatu tubuh ni Yesus Kristus. Takas do dipotohon panurirang Mika luat manang huta hatubuan ni Yesusi ima Bethlehem di luat Eprata. Nina kapade bisuk ia lapatan ni hata Bethlehem dialak Yahudi ima jabu roti bagas ni roti. Kebetulan roti do si panganon utama songon idahad dihita dihalak Yahudi tarsongon idaham may dihita. Alani hamok kadongan laos boy mamura at tusata lapatan ni hatubuan ni Tuhan Yesusi ima dang roti na siya Bethlehebe dang roti na siya huta Bethlehemibe nagabe sumber kehidupan utama alay roti naro siya benua gijang nama ima Yesus Kristus gabe muramat tu sata padohan di Yesus audo roti hanguluan audo roti naro siap benua gijang. Jadi dang na asal-asalan ditodo goari adong lapatanna. Hamok kadongan di pabotohon panurirang Mika do nang diturpuk taon hajongjongan manang ulaw ni Tuhan Yesus na tubui na parjolo didok
marmahan, gabi permahan. Takas do taboto, songod dia do ulaw do tanggung jawab ni parmahan. Ya parmahan ima na manugihon na pinarmahan na manopot inganan parmanganan manang penggagatan na asa busur asa dinggan mangulu. Jadi ditugihon. Jala dakola ditugihon majapal alai doho do tugas tanggung jawab ni parmahan mangaramoti membela sianaka mara na pala dihitaod dodang pola adong manang napiga parmarasi ado pan ni parmahan yang ko dihalahan bahat do parmarahan siado pan ni napinarmahan ni akka panoro binatang panoro akka panako do takkan atarungga akan amarobu. Jadi sudah nai ikon belaon ni parmahadre. Jadi diseakon ditubul ho parmahad do dirina makokop na pinarmahana. Jadi murado atu satta molo dirok Yesus Kristus parmahan dalunga ditubul ho ni mana dirina holam makokop pita. Jadi parmahan nak kening mengubati. Ada diubati Tuhan Yesus sudah akan namar sahid. Dan dilului Tuhan Yesus do akan alilu. Jadi ima ulaun ni parmahan. Alani tung macai takas do peranan ni Tuhan Yesus nata pestahoni marmahan. Ulaon haparmahan oni diulaw Tuhan Yesus doi diulaon marhite-hite na mangaliamangan na toro. So parmahan na kimanugyon na pinarmahan na samangan manggagat majapal Yesus pe dileo domangan aka si Tuhan na toro. Jadi akan namarsahit tiba ti Yesus bahkan namati di Pangulo. Ubay na boy diulah Tuhan Yesus didok diturpuhon ala mangasahon goarni debata Jehovah do ibana. Itu ala mangasahon goarni debata Jehovah do ibana. Itu bana muramat tu sata turpuhon tu padohan ni Tuhan Yesus audo parmahan na dengar roh hutad do biru-biruku jala ditanya biru-biruku do suaraku dia do Tuhan Yesus do godang naborat alani ulaun permahanoni pola sampai di siaho dirina mate tersilang di pesata bornginon hamu aliak kadongan asing ni ulaun permahanion ni Tuhan Yesus laos boton tama ia marhite-hite hatu tubuh ni Yesus Kristus boy maberengota napa jupang debata do colma di diri ni Yesus marhite-hite hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus pajupang madebata do colma pajupang doho na pugos na lea na mabiar na niwakilan ni parmahan pajupang doho na mora na pistar na berkedudukan mana niwakilan niya ka perroha siap purba jadi tuganup horong do jadi haparmahaniyo do penubusan ni Yesus dang holat tu sebahagian halak na pugos pe di parmahani di palua napistar pe di parmahani di palua namora pe di parmahani di palua ima na parjulu pajupang dohot na lea pajupang dohot na sangap perjupangan ni jolma dohot di batado
nabui mabain hai baruon. Mula sa pajupang do jolma do libata mariti-hiti todi tang bui dapat hai baruon hamu baun. Jadi sudedo hita ramar sita-sita di Bornginon marhiti-hiti todi tabi ipestaon naing pajupak kita do libata alana malu sa pajupang tanga dong hai baruon tayo maparmani dong pajupang dang mabiar bagabia gariada marlas niroha mulak marede itu. Jadi saribur-ribur ni pesta Natal kebetulan nakis satu mampirau sebelum tu mampirau manodur tuha KBP Sutoyo alaman tanah padi dari Sutoyo doau hubereng medisi luar biasa membludak per minggu 10% dak kuta dewe hati kau nadong depe na 20% utar dak kana tua luar biasa hebat nih noraku mobil dak kesehatan pikir-pikir ai pajupang don non naik kalahodu Yesus neraku manang naholan ya hanya girang-girang sajalah tarsor ipatuduh dengan dua TikTok ai daku botolnya marahay ipatuduh dengan luar biasa rame ni perayaan Natal alai huida kudang namar joketi doh mar pakaian na aduhai ai namar Natal doh halahon naing manang na mar pasob butaga senaro aku. Jadi yang go di pesta tahun dihapor syaro aku do sudedo hita ikop pajupang dohot Tuhan Yesus jala marhite turpuhon di ujung ni turpuhon dia ya topat didok panurirang mikado Yesus naroi gabe hadameon. Memang ngasiga parsauran ni jolmay do di bata marhite-hite dosay so naginobarhon ni remaja na kiningi bau nangalangin na tong yalangi jala hebat musede itu ani itu ani hebat musede natay bala ya musedo suami na sa asa gabe do mau bate olo muse jadi dungalani siga ma tang mardami siga ikomaten na memang dihum do ayu patinur di dosa do hamatean jadi asa boy muse terjadi rekonsiliasi asa boy muse langgeng persorani ikonadong do na menjembatani ikonadong do na padamehon airang lo mo sebetulnya rohani di batami dah matian ni perdosa hidup bed ni dok sonod do holong ni rohani di batadi di pertibion dakku boto be manorson ayak na itu terus samu nama manorsoni ba mangametu iba sonod do holong ni rohani di batadi di pertibion asabung nate ema yang gua kaina pastori boto songod dia arganya anak kate apalagi anak sesadin namse alai los dohonok kudo ati bohai do adong sok kita namar anak sasada nang pesada de keniba dang jadi langod do sugana ikom mampu doho irang madok unang tu unang olo tu olo unang alasa dulu amang todikku amang kasihku jadi sada pada keni dang jadi lagu do sugana itu jadi pola do anak nana sasadai di lehon luar biasa jadi ala kiadila natong
Segala perbuatan harus diganjar do. Itu keadilan. Perbuatan dosa diganjar dengan hukuman, perbuatan baik diganjar dengan berkat. Jadi ala adil do debata, mardosa si adami komate do. Jadi adong magatina ima Yesus Kristus idong banay komate Yesus ala setiap perbuatan dosa diganjar. Ido banay do gabi dosa iwana na so tumadda dosa. Jadi sangat sederhana do amalak kadungan. Atong itaringotin na kening dison roti doho dame. Ya adong padoha kubigi jam siya pe. Nang torbosak kamu. Adong doha padoha kubigi iya roti ini pinangan hatani do hatahonon. Ido? Ya do hubigi najulu tiki puncak-puncak ni Golkar. Kebetulan yan natala pegawai negeri najulu sanga ba Golkar. Baik kesehatan ni Golkar hatahon. Saya marsuali mahami awat tong PDI so to. Saya berbeda ya marsuali. Puasa, ay siniri ba manganin na ba atong moloroti ni pangan hatanido hatahonon. Audo roti na siya benua gijang nung ngatapangan. Roti na siya benua gijang Jesus Kristus bahatani mata hatahon. Tang pola be kesehatan ni perdito do hatako hatanima. Hatan na puna roti, hatani na mga liar roti. Iya isa na mga nao tang malebe sa liling na napaduahon nga di padame hita irnakin padame nga tajalo dame jay nguluton ngulu naong di padame do di maafkan ido benadok nung nga hupasisi dosam songonobun jaladang be hupaingot-ingot ido ipadame di maafkan jay molonung nga di maafon dang be paingot-ingoton. Jadi molorok kasalaku nang maafok kamu unang bay paingot-ingot tamu unang moloro merjami itu sotaw naro odo pedi na so hasia yape na ipaingot-ingot do hape jadi ikut disalpuhod do molo di bahasa Batak maninggoreng didok forgive and forget itu forgive and forget yang go hitar maul deh saya tapay ingot-ingot do te. Hido, ani mafonon na sa halyan. Alay ba inodong sa? Ay memang, ang sa huruf yun, so gabijol mo. Jadi, malu tahu rupi pe unang tayo itong isingirta, lupakan semua perbuatan baik yang Anda kerjakan. Lupakan. Tapi ingatlah perbuatan baik mana yang belum Anda lakukan. Hido, telugan ni halak Kristen. Tang saya paingot-ingoto ni gabi singiri. Amalak kadungan ala nunga di padame hita. Bagabi kung mampu mahita tong mardame. Jadi gabi amani dame mahita nom mulak. Naidame op sidame. Ate sidame ria. Himahita. Asaboy ulah honot tay ikos songod Jesus do tajalo magugo tod di porbadia ni debata. Hola ni dua gugota. Selamat Natal martang yang maita. Mauliatin ma Tuhan. Nung ngaroho hape gabe parmahad ding ulo nami. Dadaholang gahola parmahan nung ngaroho patupadame. Parmahani ma huriam hakabipe cawangon. Arya borngin. Akan harikot ding ulo siapari homa napatulusoni. Karena sodapotan karya junatama homa namang rupi. Karena sodapotan kayanak kondisita-sita ni rohana homa napatuluson ay ditangamu do parbuan ni burtian. Karena sodapotan rokap bahoma patuluson asadong si rokap ni toddina. Pargogoy kaparhalado padita nami dison masiti opat tangan do taka ruas ni huriam lau makubasi Urion. Perhatu petami do atik bohadong sian akka
acara nami nakling na hurang lubi, marpamuati maroham maafam mahami Tuhan, jaloma nanggo saotik pesta namyon, gabi puji-pujian na mangulo diho, jaloma bualas ni roha dihami. Ati adong ruas ni uriaon na hurang hipas, manang na di bagas, manang na di rumah sakit, paso-paso umuuba pinakena, paso-paso pa umubati, paso-paso do pamatang na asa dapotan hamadumon, ima tangyang soban nami. Di na ho pasahat kami di bagasan hapor siyaon, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami, mauliate madiho. Amen. Marid de Mayita, sian nomor 615 laos pasahaton pilihan hita hima tupak tu Sekolah Tinggi Teologia HKBP dot Sekolah Pardita HKIP. Tarbege suruhan marene masayuli
barita halalas ni roha godang do natajalo di bornginon jupang maulupulup do telas ni roha di ngoluta nung ngata halason hatutubu ni Jesusi adorang semulak hita sian parpunganon naing buanot tama pasu-pasu do telas ni roha na siya debata tamado hita marpadat tutuhani ima padan mamaritahon barita haluaw ni taingok ma pabahenan ni akka parmani uju majalo barita las ni roha dang di pasip na sida baritai masipadohat do na sida atong songon pamujion ni parmani ma hanguluhonota. Pinuji maho ale Tuhan ala nunga huida jala hujalo hami haluao nasian ho. Marhite pesta natalon lam turinggas na mahita mamuji jala pasangap di bata dinguluta tahaholongi ma di bata doot dongan na humadiak kita keluarga huria doot masyarakat pe asapatar huriana hakabipi gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni bangsota Indonesia. Tuhan pargogo imahami mamaritahon habalgaon mi holong mi. Amin. Martangyang mahita ali di bata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot na ulibasa na mauliutus pasahat kami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho sa jalo mai gabi uap na ucus di julum paso-paso mai jala ramoti asa ho perhasya kami pilihanon pati bulhon na harajamu di tonga-tonga ni huriam buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadda hami gurang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata na toktong na sumarmula na sumarpatsohotan. Upuji habi maho ala saut suditahim naong sinakka mo. Adorang sumarojado pa siyang ano. Dang taraba sibulis sakka mo, dang sudatahim na badiyay di bayad dosa namin. Ala ni holong ni roham na balka naso haduduan ni. Di bayad ni mauliate marohan namin tuho ala ng saut sakka mo. Ima parsurum di anak mo gabi si palua jala si Pangulo di hami. Asa malua hami siya dosa. Siyan hamatean do siyan uhum. Jala masota mi mangulahod dosa. Ope. Saya si maraham di hami. Tugihom mahami tu anak mo. Sa ibahem mahami. Gabi siluam tu ibana. Asa upan ni halojaon na hami. Alanang tinaon na naberniti. Dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana na po na hami jala hami na po na ibana. Sa isungguli mahuriam sa raryon. Asa dingot habal gawm mo doot haroro ni anak mo gabi cholma. Lao panguluhon hami pardosa. Sa isungguli ma ak kaparhalado ni huriam. Mamaritaw barita na ulito sa luhut talak. Naung patar hasang apom mo. Jala nang jupang dame doot hasonangan. Sa lehom ma pitu na ukap tuhala si Pilibigo do paruka manasing. Asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajay masalut raja lotak kasuruan na. Asa dibuto na sida ng diloko raja jala Tuhan na sumurungiro sa liling-liling na. Sa lehong gugo tuwak ka na dibaga sa pangujunan. Apuliak ka na marsak, paluak ka na targugot. Say tatap jala odlingi. Ak ka na pinaburu-buru ni halak ala ni karmo. Say dungani jala pasapasa kami sudi. Ak ka na magurang rodi danak. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Aliaman nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaommo, say South Malom ni roham di Banua Tongos, on na di Banua Gijang. Leon matuhami sa ladok kang luwes siya pare, say sama dosa nami sa panesa nami, di dosa ni doon na mardosa tuhami. Una kami tigo sa pangujunan, palua mahami siya pangago, ay horo na punarajaon, dohot tagugon, Rodi hasa ngapon sa liling-nililing na. Amen. Di pasu-pasu
Jala diramoti Tuhan di batamau. Dilupak ko Tuhan di batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Dilupak ko Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasawar homadamena tutodim. Amin. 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 Selamat Natal Mbak Dita Swi. Selamat Natal. Layakkanlah hatiku menyambutmu Tuhan, seperti emas kemenyan